35 miền này thả xu thả táo sự thía miền này thả ở lối mẹ rửa tê ý thấy nhìn vô mà xa từ vua đó ta chạp cả nhìn vô miền sự thía chắc là chỗ bọn đi chỗ bọn nữa chẳng xu thả sự thía nó prai mà vinh thả ở lối mẹ rửa tê chẳng lá ơi sự thía miền này thả sẽ ở đây chỉ là thả ការជឿជាក់ក្នុងកម្មផលក្នុងគុណប្រតនត្រ័យអ្នកមានសទ្ធាជឿថាសាងល្អនាំឲ្យបានផលល្អសាងអាក្រក់នាំឲ្យបានផលអាក្រក់សទ្ធាមិនមែនប្រែថាអស់លុយទេចឹងអើលឺច្បាស់ហើយបងសាធុបងចឹងអឺសទ្ធាសេចក្តីជ្រះថ្លាហើយនឹងឧថាដោយសារយល់ហេតុផលអញ្ចឹងជឿជាក់ឧទាហរណ៍ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដែងអំពីអំពើដែលយើងបានធ្វើបើយើងធ្វើល្អដូចយើងដាំពូជអញ្ចឹងបើយើងដាំពូជស្រូវបានផលស្រូវដាំពូជដូងបានផលដូងបើយើងសាងអំពើល្អដោយកាយដោយវាចាដោយចិត្តអំពើល្អហ្នឹងជាពូជហើយនាំឲ្យបានផលល្អជឿអញ្ចឹងណាអឺបើជឿផ្ដេសផ្ដាសអាចទៅជាជំនឿខុសនាំឲ្យបានដើរផ្លូវខុសឧទាហរណ៍ជឿថាឧទាហរណ៍ចុះអានឹងជាវតិជននឹងនៅក្នុងធម៌ដោយថាវានៅមានអាសីលពតបរាមាសៈការប្រកាន់ធ្វើចេះទៅបានជោគសេរីសួស្តីជឿឈឿនចេះទៅបានចម្រើនអញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ថាទៅថ្វាយគុំគូក្បាលពីរអីចឹងចាឧទាហរណ៍អូឃើញពោះក្បាលពីរអីចឹងទៅអូសិនអ្នកមានបុណ្យអីអីអញ្ចឹងមិនបានគិតថាគ្នាសត្វដេរឆាហ្នឹងគ្នាបុណ្យវិតិចវាកើតជាដេរឆាអីដល់ពេលយើងវាខ្វះសតិបញ្ញាជឿខុសអាហ្នឹងនៅក្នុងធម៌លោកហៅថាសីលពតបរាមសៈមានន័យថាជំនឿនឹងវាផ្ដេសផ្ដាសដល់ផ្ដេសផ្ដាសវាធ្វើឲ្យយើងប្រាសចាកពីហេតុផលអញ្ចឹងញាតិញោមមានសទ្ធាប៉ុន្តែឲ្យសទ្ធានឹងប្រែថាសេចក្ដីជ្រះថ្លាឬក៏ជឿជាក់ក្នុងកម្មក្នុងផលឲ្យច្បាស់លាស់ហើយញាតិញោមណាលូទី36តើអ្វីទៅជាសិលអ្នកដែលញាតិញោមអាសាទៅសុំសិលឬក៏មុននឹងកម្មវិធីអីអាចារ្យនាំសុំសិលហ្នឹងសិលហ្នឹងមានន័យថាម៉េចចម្លើយសិលមានន័យថាការរក្សាកាយវាចាឲ្យបានត្រឹមត្រូវមានស្ដាប់ធ្នាប់ល្អមិនធ្វើឲ្យអ្នកដតីក្តៅក្រហាយហើយមិនបំផ្លាញខ្លួនឯងនេះញាតិញោមញាតិញោមនឹងដូចថាគុំគិតថាសិលហ្នឹងតលែចាស់ចាស់កោសក់ស្លៀកសពាក់សទៅវត្តអីហ្នឹងមិនដល់ថ្នាក់ហ្នឹងទេសិលហ្នឹងគឺការចេះរៀបចំអិរិយាបថរស់នៅហ្នឹងឲ្យបានត្រឹមត្រូវមានស្ដាប់ធ្នាប់ល្អមិនធ្វើឲ្យអ្នកដតីក្តៅក្រហាយរាល់ថ្ងៃដូចថាយើងគោរពសិទ្ធិមនុស្សអញ្ចឹងណាយើងគោរពសិទ្ធិគេអ្នកចិត្តខាងមិត្តភ័ក្តិអីចឹងទៅហើយក៏មិនបំផ្លាញខ្លួនឯងដែរសិលជួយអ្នកឲ្យមានសេចក្តីសុខក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នហើយជួយអ្នកឲ្យជៀសផុតពីពៀរវេរាទៅថ្ងៃមុខគ្រហស្ថគួររក្សាសីល5ឬហៅថាបញ្ចសីលឬហៅម្យ៉ាងទៀតថានិច្ចសីលគឺ1មិនសម្លាប់ជីវិតអ្នកដតីទី2មិនលួចទ្រព្យអ្នកដតីទី3មិនប្រព្រឹត្តខុសក្នុងប្រពន្ធកូនប្តីអ្នកដតីទី4មិនកុហកទី5មិនផឹកទឹកស្វាំងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងញាតិញោមមានការរៀបចំអីយ៉ាបត់រស់នៅឲ្យបានធំត្រូវគុំប្រើពាក្យសម្ដីអាមឹងនិយាយបិឈឺឌឺដងចាក់ដោតនិយាយអេចអូចអាក្រក់ឬក៏ពលឹះឬក៏ញុះញង់ឲ្យគេបែកបាក់ឲ្យគេបែកបាក់អាហ្នឹងខូចសិលហើយគេស្អប់គេមិនចូលចិត្តព្រោះ
bởi dương phía xa họ ngay cái hai mùa nút nâng chả rất on, on chả rất nhàng ạ. Đôi tha hiếp chom bị xâm đây cặp kệ để ra một có nóng với mình xóm hay đó mình xóm chẳng bạch bọn nâng ấy để từ tu phà mà với kia mình chọn rộp rồ mình nữ nâng khó á xâm đây chúng ta lo bên lo tạm một cái khỏi khó nông mình lo khoạch kì khoạch ấy chẳng á nâng ọt xa là nhìn nhóm hơi ưu thơ thầm nụ miền tay miền trường lùi cặp kì nhạy kì cho ngố nâng ba nằm giờ bảo kia ba nằm mà đoan vì đoan ấy cho chồng khỏi cứ bật lâu lụ lâu lụt ai chào là nâng chân xa là miền pi à nhìn nhóm xa là muối chà rật xa là miền này thà ca riệp chom ế dạ bọt ru nơi ấy ban thầm thở xóm rùm khănông phiếp chì kì rìa viê chế đăng rù hà rê rẹ tẹ tà tù phiêu chùm riêp xua tà tù bài tà tù tức rư kò bờ nẹ rô xí kì hai gò ngay kì hai customer service á service lò á à nâng rù hai à nâng miền xa lê ai nâng mùi tiết lù hà viê rê tạ xa là à vây đầy trâu chìa viêng ưu thọ tâm mình tự biết bên kinh tự lùi mình tự dơ bộ bôn kô nẹ đà tây ấy chẳng á xâm nô tí xám xa bùm bèl ta mà nút bàn cháy chia bần màn bảo phết. Chẳng là ơi, mà nút bàn cháy chia buôn bảo phết cứ mà nút sẽ tê vô tì muối luôn chia mà nút chất chia tê và đà tì pi mà nút sạng mà nút sao luôn chia mà nút chất chia mà nút tì bay mà nút sạng đê để chán nào luôn chia mà nút chất chia đê để chán tì buôn mà nút sạng bê táo luôn chìa mà nút chất chìa prét tì pram mà nút sạ nê rạ dị cào luôn chìa mà nút chất chìa sát nở ruộng chẳng miền pram này nhìn những mà nút sạ tê vô mà nút sạ mà nút sao mà nút sạ tê rạ chà nó mà nút sạ bê táo mà nút sạ nê rạ dị cào à lời à thì bài mùi mùi nhìn nhùm à xâm nút tí xám xa phùm bầy đôi mặt đách ban chìa lộc hà thá mà nút sạ tê vô chấm lời mà nó sẽ tê vô bài mà mình thật luôn chìa mà nó ta ca lẹ bóng thông thên đảm bấy chìa bởi giáo đó mà nó tu tờ miền cô nó thọ cơ bông cơ bố miền sẵn đàn là chất rồi chết bồ rị bố đau sẽ cả đấy sẵn đào nè nghe nhận nhau mắt mà nó sẽ tê vô nó luôn sạch chìm nó chìa mà nó vẫn là thật lẹ bóng nó cứ ọc bì luôn ọc bì pran ọc bì bố bị buông á, con nó thọc bố tư. Ây, miền chất sẵn đo, miền chất tự trẻ nâng mà nụ sẽ tê vô. Hay, tê và đá miền bầy, tê và đá miền bầy bởi phết cư. Xăm mẹ tệ tê và đá đòi xoan là mót. Cứ bởi đi chìa, nâng khá nông xa máy bồ tà ca, rồi có môn bồ tà ca lấy kê hào mà hạc sát tha xăm mắt tê tếp. Phải mà vinh tha chia tê và đá đòi xoắn là mọt nắng mùi tê và đá miền mùi nắng tí pí ốp bát tê tếp ốp bát tê và đá rư cứ tê và đá cao đòi xa phỏ bọn bàn phượng bọn nơi chìa mà nụ châm mai châm ơ phượt tiên rẽ xa xấu bàn từ cao chìa tê và đá nắng tê và đá đòi cầm nà ẩn lúc hai thà ốp bát tê tếp hai nâng tí bấy vị xuất thì tê và đá rư có vị xuất thì tếp tê và đá đài bò rồi xót cứ nẹ để lẹ bóng nữ kể lẹ lục hẹ tổ xã mô hạ ó lục hạ thái vị xót thì tếp vư có vị xót thì tê và đá chẳng tê và đá nâng miền bầy bộ phê đó nhận nhóm ná mũi xa mặt thì tếp bàn đó bè rì chía tì pi ốp bạch thì tếp bàn đó tê và đá đài cao đời xa phò bốn tì bây vị xót thì tếp cứ tê và đá mà nụ nâng bàn tay miền sân an là chất sát bò rì xót bàn đó bà rì hà rà hòn chọc mà nụ sở tê vô ấy mà chô mà nụ tí pi xâm nụ tí xa mà buồn đôi mặt đếch đã hai tham mà nụ sạ mà nụ xào khuôn chìm nụ chật chìm mà nụ nâng ấy chấm lời mà nụ sạ mà nụ xáo bàn đó bộ cố đai bùm pinh tu nửa ti là o trầm trời chì côn là o
chìa mặt đài bụng lõ, chìa mật lõ, chìa ba sọ ba sĩ ca lõ, bàn thư tiên rẽ xa xa lõ, cổ rút chìa bạp tùm lõp, xóm chìa mật nút, và cóp đói sẽ tệ xăm bạch chìa nhẹ. Nâng cầm rạch tí bí, mật nút xa mật nút xáo, luôn chìa mật nút cun nửa thoa, nâng cổ chìa mật nút đá miên này thăm, bùm pinh tu nửa ti, hơi mình biết biên mình thư ơi nè, đợt tây cả đai cả hai, chùi krom krua xa, chùi xa hạ cung, chùi bạch tê chiệt. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Bạn là ổ tiết chẳng á. Tâm nuốt tí xàm phùm buồn. Tâm nuốt tí xa sập nè nhìn nhóm thầm an sập phơm mà rồi mùi dùm đùa. Hãy chạp màn chọc nhìn nhóm. Hãy mệt nhìn nhóm phim miền phê liêng đài vò. Thầm áp phê liêng rè ăn ngay. Tâm nuốt tí xa sập. Xua tha. Đôi một đếch để hai tha mà nó sẽ bề tàu. Châm lai mà nó sẽ bề tàu bàn đó mà nó. Anh ấy bộ phê sẵn là mà nó sẽ bề tàu. Mình này ta khuôn chìa mà nó chất chìa bạc. Thà mà nó sẽ bề tàu bàn đó mà nó đã miên chất lụp luôn kênh bổ vánh lệp trọng bạc. Dược trọng nè đợt tới đôi khá miên kê khá mạ. Rứ ai hai mà dàng tiết tha mà nó bạc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chẳng bạn ở trong thó, lúc ở phòng phê anh có một bộ rô tù tiền mình ở trên lếp bánh đấy, mình ở bầm phía nhạc đồ tây dây bì phù. Bầm phía nhạc đồ tây, việc bạp bạp nâng với miền phía về rìa chọp luôn. Tại mà nà mò nà chết mục chết khối rứ có bạch bón nâng khám phía về rìa ai phòl toàn hôn là nâng của thân nạ viên đi ổn đài chẳng tờ hay khăn ông cầm nà ớt nà cô tích chết đời xa ca lụp luôn nâng nọ mà ca chìa prét đời xa chì viết sri khá liền ổ bạ này xay nè chất sri khá liền nâng xùm nu tì xay sập mùi. Chẳng bởi nhận nhôm. Đôi mà đếch để hai tha mà nó sẽ tệ rỉ chàn nào. Nó sẽ tệ rỉ chàn nào. Mình này thầm mà nó luôn dùm nó chật chỉ để rỉ chàn. Mà nó sẽ tệ rỉ chàn nào. Bạn đó mà nó khóa thò mẹ xa nhà. Thò mẹ xa nhà mình này thá đằng khóc đằng trời. Đằng cun đằng tổ. Chẳng mà nó sẽ tệ rỉ chàn nào. Mình đằng khóc, mình đằng trời, mình đằng mai, mình đằng ớ. ปรดปรดอำเภออนาจาได้สังคุมสอบเพิ่มบุคคลนุเมียนครูนไอ้เจียมนุเมียนครูนเจียมนุแต่เจ็ดเจียสัตย์เดริชานจังไงอย่างนี้มันดังคอมดังเถิมดังไม้ดังเอือตับได้ตับดาเตออันนั้นเตอเตอตึงตึงเตอเดริชานะเพื่อท่าดาวตึงตึงเมะพอลเนี่ยเปลี่ยนตึงไง anh nhìn nhôm này không không bấm pin này đôi ta không thưa là o hai nơi tại khâu nên nhìn nhôm không thưa là o tới cái kịch giang này nhìn nhôm khoát cái mệnh ba nhìn nhôm mày thằng thưa ở là tập hiệp bật bẻ mấy không thưa là o mấy không thưa là o bảo ông bố để sốt ở cái lề và nó là cái tòa chất nó là cái cả là anh mà chê bảo ông tòa bán ấy. Hãy tự quạt chặt kê mạch bàn đấy nhận nhau mày. Nâng à. Nâng luôn về nhú. Liêng là hốt nhận nhau bò. Này thầm mà ta mùi tiết ra tùm xùm nua tí xài sập bì. Đôi mà đấy hai đài hai tha mà nô xạ nê rẽ dị cao. Mà nô xạ nê rẽ dị cao. Mình này thạc luôn chứ mà nô chật nâng chiên ở ruộng. Mà nô xạ nê rẽ dị cao. Bạn đó mà nô đài đau cờ hoa cờ hai rôn tục. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Nè khách khóa bồn phong, khóa bà nhà phong, rùa nấu, lùm bạ về tình nế đang phá lời cái, đang phá lời chất. Chẳng, nhìn nhôm, mà nó sẽ nê rẽ gì cao, mà nó luôn chứ mà nó chất chứ sạch nó rùa nó đủ thô vực. Có đau vừa có hoa vừa có hai
tầng phơi cay tầng phơi chết á vợ ắt sốc á nhận nhôm á anh nói nghe chẳng nghe nhận nhôm về khác miền trọ miền bát mình bậc cao thả bàn sốc cái nhận nhôm to là miền côn là thô miền sạt tệ về nhà smart đây hàng khăn ông phong bàn bàn sốc bờ dương bưng sĩ cái đấy sốc nơi lừa trọ hàng khéo nơi lừa kê nâng mình bà nè mình ai thần đi sĩ cái đấy sốc dương bà nè miền pê miền nào cả thừa tiền phong để xa xa phong sự mà thị phong trọp bàn tịch bàn chớn phẳng phế tam cầm lặng bòn và là sầm khán cứ rồi sẽ cái sóc play chật nâng bởi anh ấy mình ham khoát ở nhiệt nhôm phẳng phế nhổ rồi lùi miền bàn cả sẽ thay cả độ nhà đấy mình khoát đấy phẳng cho vẫn là từ từ hiệp chom chật cầm nịch nâng ở bàn sẽ cái sóc không chật phong á thàm ăn sao chụp nhiệt nhôm đấy nhiệt nhôm là thằng thằng nó cò lúc vừa bà đó bị miệt trong bà chieng này bê cò mình chẳng tao hết đấy nhiệt nhôm vậy chẳng vừa vừa thà để chẳng mình ở phần phải nhờ si thứ này biến ăn đây mẹ nè vấn là thà trộm sầm bát đại dương sao nó mót thà chỉ chuột chay nữa nghe họ ngày nữa vì mình ai thì đi sẽ sọc nó không phải chặt ông bà nè nhiệt nhôm bỏ tí sai sập bảy nè tại tí tiệt chắc nhận nhiều này hay là với ban mình nuốt cả mốc học nè nè chấm lời mình nuốt son son này sai mốc học nè sang bốn xin nè bà để than ruột nữ xin nè ca khát khom học nè hay đối chứ nó ban chỉ mình nuốt miên chả rất rực bia chất cùng nứt xin xin khỉa hai miền trụ Việt Nam có khóc khỉa đài chẳng nhìn nhung được thầm trụ Việt Nam gì vẫn nó vượt khóc vượt đổi khỉa cài không phù mai tầm mùi bệnh men bên này mùi phơ cru mùi phơ ọc nhà mùi tới bà bạ về tình đi là bệnh buồn co cho bẹ khi ấy chẳng đâu nhìn đúng không hai đấy ban khóc khóc khỉa chẳng thà mau bị dương sần xóm thì xài móc khóc nia sang bồn móc xin nia bạ để than ru nơi dương xài cục mật phẹ với xin nia đá từ sài la cho mũi nia bắt mà xài cục khóc nia hơi phẳng phẹ có khóc nia lo là chấn no mọi chờ đợt được việc phanot cục nứt nâng cục khóc nia chú vì thế nào cục khóc nia để dây chỉ ruộng một bột lục thả cắm càng nghe nâng càng nghe đại bộ cua bàn phơ nâng chỉ nẹ chặt chạy chuột Việt Nam chỉ vượt được bao mình nuôi mình nè nâng bờ mình nuôi nâng thôi càng nghe chi chuột Việt Nam còn tạm nâng tới nè nào ủ xá chuột Việt Nam được tạm nâng tới cầm mắng được không thoát tha cầm mắng sạch tê vì phe chỉ tê vậy thì tiếng hay nạp bên này tự tài vậy cầm mắng bạn đó càng nghe càng nghe nó chỉ nhẹ chặt cháy nhau ấy mình nuốt nó khuôn cua được cái thảo tiệp bà này nó thấy cháo rồi nó chào ấy bà này nó bằng về hồ xí rồi nó cái chặt tục thằng nhẹ hồ xí nhẹ bị xin đi như vậy bàn lùi tịch bàn lùi chớ ngồi tam lăng bồn này sầm nuốt thì sẽ sập buồn sầm nuốt thì sẽ sập buồn ta bẹp bút bẹp bị chị cứ bút bẹp hà hòn khóc như vậy nào bày bày mặt na, bà put bà bị chỉ cứ put bà hờn khóc như vậy na, chấm lại bà put bàn đó nè để bàn tra đằng được luôn ấy, hơi ai mừng riêng kế ấy bàn tra đằng này nâng bà put bà rom một kru nâng lục tra đằng hay lục này nó mới kế bàn tra đằng này, thì pi bà bị chỉ cứ put bàn đó nè để bàn tra đằng được luôn ấy, tại mình ai mừng riêng nè được tí ấy bàn tra đằng bàn lời bình yên đặt bàn này đối thầu bạn này say lúc miền bảy nhà riêng bậc cái chạp đối khu khá nhắm hiến bậc cái bạn này ở một bình yên kêu bình yên sầm nú đi tệ tông đang nhiệt nhô mà xa xu mình đèn ta ta miền mù là hẹt ở với khá nôm ở dù sọp nhiệt nhô mà xa dù sọp chơi dù sọp cho lô cắt sọp ở chấm lời dù sọp đời hai buồn giáng cứ mùi rướng đèn nẹ thọp chuốc bị muộn mọc pi
thiết mình smile khnề đối thế chứ trai khuôn được cái đấy sừng cọt chương chị đam bay ạ mình nuốt bẩn đà khmau rư tê và đá bẩn đà chật buồn bộc bẹ nỉ mật miền này thà prap môn sầm rap nẹ miền bồn chèn sẽ đây sẽ rộp thà nẹ nơi miền kề lẽ nơi đây vừa sọc chầm này nẹ o kề lẽ bạn đò prea hòn lên vừa sọc tiệt hời rùa lên miền chất vừa là nhận nhớ mắt chẳng hạn nòm ở vừa sọc nâng đôi thề dương thọp chuột nẹ nâng vì môn màu rứa của rừng ra nâng dương thọp bàn đọc sài ấy chẳng tức vì xa cả xa đôi cô tự bia yên chẳng ấy nhận nhau dục lãng vì tự bia mà bình như chẳng ná yêu thầy dương thuộc nâu mùi bục nâu chùm mùi mai ấy chẳng bê quật xa lạp tờ chẳng rương nâng vì tự lọc mà bình chẳng ấy nhận nhau mà chẳng bờ rương đầy dương thuộc chuộc màu bì môn nâng cô vì ai nôm ở dương dừa sọt bán tí bí dương đôi thật đi sẽ cọt chương rồi có chư cái đại khuôn ấy chẳng á còn nằm ở dưới sọp đài thì bây nơi không tia dưỡng tam buồn khả mại gì cả đấy tam phút sạch nạc đấy để tham miên ạ mần nụ chỉ tê và đa rồi của chị khả mau chỉ chẳng tới bậc kê giả lãnh dưỡng kê ở dưới sọp khơi lò lò khơi đà liên hồng xuân khơi họ khơi hà ấy chẳng nó về khá là bài à rồi có bậc kê sọp dưỡng á kê ở dưới sọp đánh cặp đánh chạy rút thật là pháp bộ phí như dân tài à nâng à mà nút bánh đá là ở dù sọp như chẳng có miền này máu vì miền này dù sọp tức vì ai bàn rương phép ôi thà phép hướng môn chẳng hắn vẫn là miền tích tuối tê bởi như vậy bì mù lại đi dù sọp bây khẳng đá mà rương thơ lọp mà chuộc màu chứ thiệt mình mà cái này à mà nụm đá nâng ọt bất tê không cho chất tục đại hay bờ miền tầm muối với đại ai miền bật bàn nước bột bẹ thì mất rồi mẹ mẹ miền bòn ấy ấy chẳng tới kì đôi thà đôi thà của bột đôi của bột miệt đà bảo phở ong chẳng đôi còn nhẹ na để miền bòn chờn chẳng tới đôi thà hai phẹp ở nhẹ nâng đằng thà tay chè và là nhiệt nhôm có mọi vô sọp tính cực tập bị cắt vô sọp chạy nào đôi chè tay hô chè tay à nâng ngon mọi vùng về nhé vẫn bữa nay kịch chỉ thò với nhau thì họ ta bởi nhìn nhôm vô sập từ thượng bon đã ba là nước bạn bon đây và là bạn bon tích chiên từ đã bạn mền tiền này vô sập khinh chi kì bạp đây và là bạp tích chiên à từ chi kì mền tiền này không phía xa à phía thoát thôi dẫu bệ nạ mà nô thuyền là vì thấy chật vô sập nước việc bon việc bạp việc tích chẳng nhìn nhôm mà hiện đối thật có mọi vườn vườn nâng vô sọp nâng á nhìn nhôm mà vô sọp khuyên thử bọn ôi xa thủ ấy ăn mùa tình yêu bởi vô sọp khuyên phải xoắn xa ở nâng ta mà này từ mục tiết ta dừng chọp á vô sọp nâng từ thực cả thứ gì à này xâm nua tí sai thật bởi mùi mà ăn thật phơ mà rồi mùi xâm nua vô đăng bí bút sát sát nhìn nhôm mà bán chặt chọp xâm nua tí mà sai thật bởi mùi ta bà sống ai tu tiết bàn tê nè chấm lời tam vì nấy mình bàn tê bà bút chặt tục chia để chàn vị chia chia vị chia từ từng xua nâng nịp biên mình ai chui sạt lốt ở rụi phót bị tốc bàn lời bà vì nấy bàn hà mình ai bị khó riêng rư bằng riêng vị chia tặng nụ lời bà rù mình mến chia chùm này đấng đầm bấy lẽ kể lẽ ạ à của xò lai chẳng hạn ấy nhận nhau ná nâng tạm vì nấy á nhận nhau má à, xùm nú tí xa xếp bàm pi biệt tha bệ nập biến miền này tha sôn mèn tê này nhận nhau chỉ xe côn khu mùi em xoan toàn sợ bàn hiền sâu thỏ ái nực khơi thế nập biến sôn nữa anh chọn tử vậy chẳng chẳng lai bệnh nịp biến miền này tha ơ kể lẽ đại chỉ cương xài món ơ xì cái đầy túc ơ hẹt nôm ở cả túc ơ chiệt cầm nát lên với mực rồng tục vinh nâng nhận nhôm chẳng á nhận nhôm á chẳng
bên này biết bên ta ó kỳ lệ nè ó lu phe tu sa mô hạ chân này anh khăn sọp kết chờn là vừa lùi vậy nó ó thờ ó sẽ cái đây tốt lệ nhai lệ miền tốt sau bà bà dùng về vậy thì đây hay ó hay nó mới cả tốt cá chuộp chùm bẹ nâng của lệ miền ở đây xa lục hình song khà nâng vừa cả đồ lụt tam tầm nào thòm chết lụt ọt bà cán á hay lúc lên màu cao thế này bên là biến miền pi cứ xạ u pa thì xê xạ nị biến nị biến nơi xa là khăn muối ạ nụ pa thì xê xạ nị biến nị biến rùm luật khăn muối chẳng nị biến miền pi ủ thì họ thà bộ bút rư gô bè à rà hòn hoặc hồi bọn ông nâng lúc bà nị biến đấy bà nị biến nơi xa là khăn miền này thân nơi xa là chì vật xa là rụp điện cái nè nơi bê nà để chỉ vật tới lúc lên mình to cầm nát nên bộ bộ má tới ưu tiên thật là nó bị sáng hay phân là vì nơi từ một ngư cầm lăng về mà hồi chẳng á dạng ná bởi đây là hóa lúc kỳ lệ hồi bắt nó đời xa cầm lăng chùm rung màu chẳng thua ai lúc ruột nơi bàn màn chả nam bụng đọc chả nam phây chả nam chẳng tới rồi hốt bê không chỉ vật nâng có rồi luật lúc hai thả anu bà thì xây xa này biến tư xâm nua tì xa xa bầy thơm an xa thơ mà rồi mùi xâm nua chạp chọp đây giang nhận nhôm táo ca xoay rộp trọp xâm bắt khăn ông bà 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 khó hữu tê nè nè nhận nhôm đuôi thả táo bà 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 còn tại trời rốt đôi xoay chỉ rạch trầm trớ mình thua ai nhạc là tới cả đại cả hai bà bút ai dưỡng chia bi chùm nuôn khó tiền bà rạm bà cá để hai tham mạch cha chỉ vẹ cứ tì muôi chuyên đô mà nụ tì bi chuyên đô sà strà vốt tì bay chuyên đô tật sở văng tì buôn trình châm sát xâm lạp yếu tử lụa nâng tì bà rạm chuyện đồ thằng bức thằng bồn chẳng hạn nhận nhóm nè nhận nhóm bởi chìa bán cua chìa đã bị bùi chùm nuôi nâng miền bia về rìa bắt thả về bán rồi bán cả bắt nà về miền chọp cam bia màu chùm nuôi mình cua thư tế bị bùi bở bán máu cô vừa chụp bẹ vẹ vần từ ngày một thành khối hay đi thật đại cả hai mùa mà xài mòn chẳng á chẳng chúng nuôi kho thằng pram phẳng hở sao phẳng hở cho phần là tham bờ bút lục ao ở quá lại chia viên bởi chịu bà sợ nè chui đồn nút chui đồ ở vút cặp sầm lạp hay chui đồ tật sầu vắng chầm sầm lạp sạt gì sầm lạp bây giờ chầm sạt sầm lạp giờ từ lúa nắng nẹ hồ si tu tiên to và chờ là hư nè chui đồ tham bư tham pull và sầm nua tí sai sắp buồn này nhận nhau sầm nua tí sai sắp buồn ta rụp ca dương ní rộng ạ tí bố bìa vầy khá nè chấm lời rụp ca dương rộng ạ tí bố bì mùa hạt buồn tí mùi à há đây là dương bồ đi phố tử rực lượng hai thác à há rạc sầm một tháng tí bí rừng ở tỉ bốn bị bạ rệ thán để dừng rùa nở để dừng hai thả ủ tộ xung một thán tỉ bấy rừng ở tỉ bốn bị phơi chật ở bà dương ở biếp kết bà dương lúc hai thả chật ở xung một thán nâng tỉ bốn rừng ở tỉ bốn bị cam để dừng bàn thơ lúc hai thả cam ở xung một thán cam chắc bà dương dương cài mình bàn tế tái à ha muối bạ rệ thán rùa nở muối chất cũng nứt ở được biệp kết muối ai điệp cho mấy bàn là ở bàn nàng à chẳng nhận nhôm rụp riêng cài dương đi nè rụp cài nâng rừng băng cả đây trụt trùm cả đây sát cả đây mình sát cả đây à srei hẹt buồn nâng á nhận nhôm muối à hà đầy dương bò đi phô chẳng nhận nhôm đầm bây giờ sọc phiệp ló toàn lệ ประหยัดประหยายเรื่องอาหารบริโภคได้กรมเอาใจแต่กายหยดกายหยกกายหยดอยู่ๆตึกโคชสกปรกเพียบให้มีโรคมีจุงงือตึกเตียดอันนั้นมันสรุปได้ด้วยเหยียดโยมคลาสกวด
đã liệp lê liệp bục bục liệp dù dù tới khôi một khôi một chả này chả nó chẳng ai nhớ mà nâng cô ở rộng ở tì bùl thua ở riêng cái nâng phạp đồ đá này nhìn nhớ nâng con nông thó lục hai thả à hà rạ sử một thàn tì bí ủ tộ sử một thàn tì bí rụp riêng cái dưỡng à sài nâng à cà sử thiệt nâng con nông thó lục hai ủ tộ sử một thàn ủ tộ nâng bà nây thọ bà nây thàn rùa nờ nâng chẳng đang bây ấy sọc phép o sọc sài rừng bắn to là cả lại rùa nờ nâng xa bà nây thàn lọ à ná mai thầm thở công áo smoke rùa cả lại đi đối xử bọc chú hay vì miền xây nâng miền cầm lăng hay miền bảy nhà các không thoát tha hay để nó ở bảy nhà các bảy nhà mới cứ cái lại luôn là sạt nâng đại chẳng còn chơi còn mùi ấy trong bàn bảy nhà to là che sầm át cái lại sầm át luôn nâng ấy bạn sạt bạn hay u thọ thành nơi không bật tụp nâng à thà mà xa chụp chở nó nhiệt nhôm họ ngay kia được thà một đơn sùng cung si và lái thưa bật tốt đã tầm mà sinh thì chết rồi có bật chết ở chân bao qua chừng hà đó là nó ngày do khai vậy mình về nhà nhiệt nhôm rồi với miếng cho là na chân châu miếng oxygen na khục khoản bờ bờ chết chân đo từ tầng hai luôn ai chân châu nữa nghe nhiệt nhôm mình xua lên na cùng cùng anh ta miền chiang bật chết bật bật tụp hay ọt phẩm bạc phía bạc phụ ưu chứ là nâng của thân ạ mình về như hãy chạp mua chạp mau anh ta nói là nhôm nẹ riêng chồng bật tụp nó còn máu còn phép đi thay dưỡng ngùm đăng nó bị đảm dưỡng chế thô đó ủ tộ sử một thàn riêng cái á sài nâng bạ để thàn ủ tộ nâng lò và nà cột nâng viên chân là hãy thò máu còn phép ta cột nâng khoa oxygen này to là xa bạc bộ ui to là miền cho bơ cho ai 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 chẳng tới à nâng cột phép thả bơ sang dì khoa ốc xe nâng chập ở khẩm lăng đi cột stê stê ọt miền ọt sở ha chắc bán cha bù ran lúc ấy bạc thuy bạc bộ ui dơ sở rây á nhìn nhông nè nè chẳng ủ tộ sở một thàn à hai để nòm ở rụp riêng cái này rừng băng rừng của tôn xáu rừng cư rừng bạc để thàn đủ nơi nâng mũi đài thì bấy rừng ụ chất tạ xung một tháng nâng rừng rực biếp kịch nè nhận nhôm nâng hướng chờ nè nhận nhôm hướng xét xét bạc chất mua mà ư đi kịch khoai khoai đi mình lụa mua khăn ăn chất y na du du tư mục là khoai bộ không phần này đi lần chuông mà hai không liệp không bắt bộ mấy cô liệp mình chân nhẹ đại đại xa vì rồi ta chết nâng vì trụt trùm á chân cài nâng có trụt trùm này chân chết cùng đất á tôi sẽ đạp thua tôi là an sập phơ là o tôi là bị bù bị phía xa cho môi mình nuốt nát để còn miền chết cùng đất bùa sẽ đạp gọt sẹp cục tư hình chân vì ba là cùng đất lo lo cùng đất lo lo thua ở dương kịch thờ chẳng á viêm miên sa mạt tịch thệ là sa mạt tịch thệ chẳng tới thưa ơi dương mình sẽ nuông sự mềm châu nông khu cơ bà là dương nuông pka nuông pka suôn nông khu cơ bà dương với nhá cũng pka cái thùng sự mềm nông khu cơ bà dương thùng mềm giờ ở trong hôn người giờ thì chả chào cho hay nâng tị bún cứ cầm nên này thả ông pơ để dương bàn thưa bị mồn mao bạn chỉ bàn cái đấy à tay tạ cái đấy à nâng cầm nâng coi chui chặt chay như nè na bộ sầm át chờ nè na miên chặt chẹt chặt lo cả máu rụp sát máu sơ miên co miên lùm mò miên muôn miên sấy sấy đi nè na ba cầm u thôi cho sầm hiểm đây đã thua ơi bả lạ bả lẹ bả lo chi chi chứng ba cầm cực khích chứ nghe cạo máu cực khích cạo com cạo lông mồ cạo mồn cạo chuông cạo sấy sấy à nâng cầm cha hay à cầm thay mây dương ở che thay à sai dương che tờ liên che tờ cái đây du du tích thì một ở liền à nâng cầm thay mây ai cầm thay mây mới tiệt đấy nhiệt nhôm cho tròn sạch về chân che tờ chặt ở miền che đằng ai nạp ai bẹt mò thầm thở khối một khối mọt ở là nâng cầm thầm mây nhận nhộn
nâng dương chong sát bếch và nập lịch kết bị phò vị bà á. Xâm nốt tí hà sập. Tao mà nút khóc bị sát nơi tròn nà. Châm lá ấy, mà nút khóc bị sát tròn thò mẹ xa nhà. Cứ cả đằng khóc đằng trời. Thò mẹ xa nhà nhận nhôm thọ lư. Đại chỉ tu tức đại kỳ hai thao vị cha rần nạ nhiên. Miền này thá cả trẻ rì vị cha rần nà. Chỉ tu tức dương thọ lọp. Đằng máu tham mà nút miền vị cha nạ nhiên. Sát vợ viên vị cha nạ nhiên á. Còn bờ nó không phía xa thó tham mà nút khóc bị sát tròn thò mẹ xa nhà. Thò mẹ miền này thạ. Thò mẹ xa nhà miền này thạ. Sa nhá để đăng thà ni lo ni khó ni đã khó ni thơ ni nẹ miền quân ni cú thơ ni mần cú thơ ấy nhá thò mẹ sa nhá ai mà nâng bị thà vị trả nại nhiên đấy nẹ để khóa thò mẹ sa nhá cái hai thà mần nụ đề để chàm được thà và đăng mẹ đăng ư mà tốt được nẹ để nhiên khẳng tới vừa lê đăng bục mẹ đánh cặp mẹ đánh cặp ai nâng vừa đề chàm sọt sạt à nâng khâu sẽ tệ bạn đấy nữa nhôm cô ấy nói thoáng mà từng từ chạm đồ chẳng mình chạm đồ thì tiếp thì chết sẽ nhôm tiếp thì với ảo cả nhôm chứ nâng sẽ cọt đôi thà từ star từ từ star thì tệ sao mà tia nè để miền bị bắt miền bảy nhà cử nhiên hơi mai ơi rồi co bất lý hữu có tên là cái bị chun tơ đậm bay cái prai chẳng á cụ ơi là nát gót na luôn luôn đó nên nhìn nhôm á ơi tơ mê đậm bạch tệ bạch bà nhà tơ bạch thò mẹ xây nhà nó vừa lên đằng nâng nơi khoản nơi ai cái prai bàn nè khá ọt đấy tơ vừa đào ý nên mùi tiết xâm nua tí ha sập mùi xâm nua đi xâm nua vì xe nhiệt vô và xa xua các nhóm phật xa tại mình đã thư bạp nè nà tê tại nhóm miền bạp rử tê nè nhóm phật xa và thư bạp nè nà tê nhóm miền bạp tê chấm lại nhóm miền bạp trong bạch bóng mà đầy xâm xâm thì sái xoay bà nhà hãy khôi sọc của phiếp tiệt phong các chuyện nào ná miền sẽ tệ mình lo riêng mình sẽ chát sọc phép mình rừng mồm sợ rá chắc bồ rán hai thác tực phá đố ni say này nghe nhận nhau chẳng nhận nhau nhận nhau phật tư mình tự vãi tuột thẻ ná với phật tư slow chẳng hắn à đê chẳng thầy nâng anh nâng mình ọt miền bạp thoáng tự vãi kì bắt là miền bạp thoáng mà đấy ní việc xào sọc phiếp nó có vẻ ổn từ hơi ủ bạ này say nâng á nhìn nhôm cả từ chuyện ná nà ná sẽ tệ mình lọ hiền sốt mình chả tê chẳng hạn á nhìn nhôm việc bạp thoáng bắt bóng mà đây nơi bên nâng mọn xóm ủ bạ này sẽ chụp anh thầm thọ chụp đục cụ bẹt anh nâng có thà anh nâng phật thầm bùl nằm anh nâng mà đừng dừng vô xóm tham bồn tìm đòn chẳng hạn nâng bẹt có tha để bẹt có cú bẹt dây xóm mà gọt mình giao mà gọt đấy và lâu mà dùng nuôi tiết chắc nó nhiệt nhôm đó vô bàn nhiệt nhôm đập chạp bàn chọc dùng nuôi tí hà sập tì thầm mà ăn sập phư mà rồi mùi xuống nua em lên vừa đấy nhiệt nhôm sập phơi đi miền này vuột đấy nhiệt nhôm miền nhiệt nhôm chui bọc bùm tục sập mẹ chỉ thôi mà thế hay sập phơi đi giờ từ tam sập la từ từ đã bình nào lay từ từ ấy ấy chân tới đuôi thảo ấy mình ban an điền sâu đó sập la bình nhà xa sập la đi sập la nu ấy chân tham bực kiên luộc là giờ từ tục đã còn sa riền ấy chân mình chỉ bảo bại vô đi thứ thứ hai sập pi ta ca bọn sron xông xì cái đấy sọc bì bửa bút chì ca trầm trớ rư tê nè chì ra nà nâng nâng châm lời bửa bút prap bì hét nây xì cái đấy sọc cứ ông bơ lõ ông bơ bọn cơ sò bởi chọn bàn sọc bởi chọn bàn sọc trớ thật khóm sàng lõ ca cổ rút thoại bằng cung chùm bù bửa bút chì mê chắc có chì bọn cơ sò đài
cứ bón bồ chia chùm phu bồ cố để cú bồ chia hai bọn nốt nửa mốc nữa sẽ gây sọc tại bà phút mình ách bồ cố sẽ gây sọc đòi nẹ đòi mình bán đòi nẹ mình bán khật khóm sáng hai được luôn ai lời chẳng nhận nhu mờ ưu tì hò thầm màu thoại cùng bè chẳng lụy thầy dừng thoại cùng đòi sẽ gây cổ rụp cả đằng quân chùm phu bồ ống để bán tra đăng sầm đài thô này noa mũi ở bắc quân lắm ông và anh cùng mình ở bắc quân chẳng ai nhận nhiều mà dương đăng tập bạn bon nai vẫn là còn là tha ê, dương bầm nón đang cùng mến là bây từ sông bon bay sông ở nhom hồ si miền ban sông ở côn nhom bon sông côn sông ấy chẳng ai nhận nhiều mà giờ nó khinh nhiệt nhiều mày anh đứng từ niêm từ lọp thế bên là bờ thả bre nâng vọt nâng bọn bờ đệ nập biên tới hai mình miền sao xe ấy mình tị mình tui chơi miền bà mây ấy ấy chẳng thế bà mây nâng bậc kịch tư ai miền chỉ ạ mình nu ấy tê và đa ấy thả ra xa nâng nâng cả lại nâng chẳng thế này nhiệt nhiều mà bên là thả ở bre nâng màu ở côn ở chơi ở lì nào đấy thế ở đây bọn nâng vì nâng chặt dương này thế nhận nhớ mà chặt dương khi đã là cổ rụp thoại một cung bồ chìa bà nâng bồ chìa chùm búa cung là thô bọc bọng một bồ chìa nâng đuôi thả ô cung bọng để bàn chùi này nôm để chùi tùm rộng phơ bằng hai phơ ở nhóm bàn sốc nâng bàn thoại một cung đôi xa mà tất thể được thoại một cung đôi bà nhá nâng vừa bắt bọn nó sát rồi sọt tơ mà dừng đồ thoảng cung sông đi sông nút anh nâng nơi hẹn mình toàn thoảng phá lơ mẹn tè này nhận nhộm bởi khăn ông rương mùi lấy thầm anh dạy rương mùi cho rương bà bút nơi chì bọn ta bà bút tà rúp thật kết phứ đại bà bút tà rúp na chê nhìn nhớ mẹ bánh á khăn ông rương nâng bà bút tà rúp lúc cung hay luôn là nhầm cung nó bụt bụt rụp chả lạ năng hay mấy bạn bụt bụt luôn là nhầm màu pí nẹ màu bon mẹ màu bon năng xô mực nhóm rô xì miên ban xô mực nhóm cạ cọp xô mực nhóm xây chân tư xô mực ăn chui nhóm phong nhóm năng miên liệp miên chây miên ấy ấy chân á bon năng bụt bụt luôn là nhầm nhầm năng không rửa nó nghe thà nhôm ấy nhôm ấy màu bon là tham ăn thạc cột sông ở miền sông ở bán và tham ăn thạc cột này đào từ sông kia đào chứ vọng luôn muốn bận bạt đào đào sông kia đào hay một sông miền sông bán vì vọng vọng miền tập bạt mũi đào sông kia chẳng cái na chẳng cái nhiệt nhôm anh đang rương là rương của put nhầy nhâm này chụp bon hưởng nó đuôi thang cái đã tươn thà từ sông miền sông ban ấy bị bờ ở miền ấy đài nè và ông miền đã bạt mũi đã sông kia đài nè chẳng bật thằng gì từ thoại cung ở ban bon men té cứ thoại cung của rục bồ chia ọp quân và ông nâng đôi thấy dương đăng thật và ông miền quân ấy để giờ cua thoại cung nó vừa bố và ông ở kì lè và ông rui thoát bị tục ở hai lè miền và ông miền bờ tây cả rồi ná bạp phơi dương ở rui phật cha tục đai bờ bờ ông trăng rui cha tục mình ấy nó rui tự bắt thôi mình mau tên tai ở kỳ chi đó là lời nâng thế à thế bờ ông tao mình ấy rui bắt là để bờ ông tra đăng hãy chui tê sna này nuông nước đôi bờ tây cả rồi ná đó ta sạt luôn nước miền tục na mà thả cột rồi phơi khử nhoi mau phơi nè hơi dương một thoại cùng nó cứ thoại cùng ọp bọc quần á bọc ăn ái bạn chui tùm rong phơi nhom cả nà nâng ọp quần chăng á nhìn nhau má anh nâng bạn bọn nâng đôi thằng lọ bò để sọt pin bò bù hơi bọn nó ban pho la để xong mấy cái chợ này dương mến đi trong ban pho ban ăn để xong sẽ tiếp bên là gọi là tha vì chia cam mà để giếm chia tùm niêm mà bò bọn nó với thở tạo ai phò mà vĩnh hay bọn ai phò mà vĩnh ai phò chả ăn thì đời sai chật nó về sạt về bò thì sọt chẳng á.
បើប្រាថ្នាសេចក្តីសុខដល់ខ្លួនឯងសូមកុំផ្ដល់សេចក្តីក្តៅក្រហាយដល់អ្នកដទៃព្រោះកម្មនិងរត់មករកម្ចាស់វិញមិនខានមានជួបមានព្រាត់មានសុខមានទុក្ខជារឿងធម្មតារៀនទទួលយកទាំងពីរទៅដល់ណាក៏ជួបដែរ កុំកំណាញ់ពាក្យលើកទឹកចិត្តពេលគេធ្វើបានល្អអ្នកបានបុណ្យផងបានមិត្តភាពផងបានជួយពង្រីកអំពើល្អផងខឹងហើយកុំគួនចងពៀរគ្នានាំឲ្យកើតទុក្ខក្តៅក្រហាយវែងឆ្ងាយកំណើតវិលវល់ កើតមកជាសត្រូវនឹងគ្នាបើខឹងឲ្យឆាប់បាត់កុំចងពៀរគ្នាបំណងប្រាថ្នាមិនចេះតែបានសម្រេចគ្រប់ពេលទេហេតុមិនគ្រប់មិនបានសម្រេចឡើយរៀនទទួលស្គាល់ការពិតទើបមិនសូវមានទុក្ខ កុំមានអ្នកពេកកុំពូកែតែឯងពេកកុំចេះគ្រប់រឿងពេកកុំអួតពេកស្ងាត់ខ្លះស្ដាប់គេខ្លះក៏ល្អដែរនិយាយច្រើនតែអត់ប្រយោជន៍យូរយូរទៅអស់តម្លៃខ្លួនឯងពាក្យពិត ពាក្យមានប្រយោជន៍មើលកាលសិនសឹមនិយាយខឹងក្រោតច្រើនមួម៉ៅច្រើនទុកក៏ច្រើនបើខឹងឲ្យឆាប់បាត់កុំគុំទុកក្នុងចិត្តអីរៀនដូរចិត្តដូរអារម្មណ៍ដូររឿង សាងល្អឲ្យហើយកុំចាំថ្ងៃស្អែកជីវិតមិនទៀងទេខំសាងបុណ្យបានជាទ្រព្យជាប់តាមខ្លួនទំលាប់និយាយដោយចិត្តមេត្តាដោយពាក្យពីរោះពីសាហើយមើលពេលផងអ្នកបានបុណ្យផងបានមិត្តភាពផង มันเบียดเบียนเนี่ยดอกเตยดอกกายหรือเวียจ้าเจียมหาบนดอกทมเทงเกิดเจียดนานาเมียนอายุเวงสกปรกเปียบหล่อเมียนกิโจจัดฉลาดอดทนจมพูกาลำบากอดทมุดจมพูปีสมได้เนี่ยดอกเตย อัดเอาจมพูตัวกลมหอกต่างหลายมันตอบต่อแต่งกลมหังเจียใจจุมเนะดอดทมเทงคือชนะสิกระดิกราวดขนองจัดเนะเนะบานประเจียจัดหายมันเมียนเบียวเรีย ไอ้อาไอ้เกชลูกนี้บาปคลังนะหายเมียนกรรมปีเตียดการเจียดนานาใบบะโกนใจรู้นั้นมันสอกเตเปลี่ยนยีสได้ไอ้เจ๊กกระแกรงจัดเกคลาพองวิจามันละอ้อน้อมไอ้เมียนบาปกรรมปีเวรี กาเจียนานาสมบูสตรัย
hà phơi chất phịa bì. Xâm nang lõ, cà bì ôm bư lõ đầy nẹ bàn sàng. Xâm nang ạc rõ, cà bì ôm bư ạc rõ đầy nẹ bàn bổ bật. Cầm hắng chì kèo bừng rí, thưa ở rương tối, khai chì rương thông. Bê cầm hắng ra sai bạc tử, bà nhà hà nghe đỏ sài. Cùng tọ cỏ hoa hù hạt bê rướng cao láng tam hạt rộp bảo huyê mình men tam chất nẹ bằng khom tê. Riêng đọc lên khuôn nẹ bì cốc ở tây tạc ca chặt tục thai chì phọt bạp chạc tê cho dược huyê chì mê riêng rụi đào từ mục tiền. Công nghệ cao nhật bề. Cá sẽ đây bần tốt luôn ai nhối nhối. Chỉ cá bạc phẩu ở rương bì ở đất. Một đốt chật nẹ ở đây một đoàn hơi một đoàn tiệt. Rương khắc sẽ đập ra chịa mà kháng. Chênh ra chịa mà kháng của lọ đài. Bởi chỉ rương ọt bởi giáo. Cứt trả nôm ở cái đáy của hai chất. Đồ rạp na nơi miền chí vết. Cùng tuần ở sân khâm. Đó là ở cá ở khuôn ấy mà đoàn tiệt. Chạp đá ấm xa chí thầm ấy. Phi yếm bông pinh phía rực kịch nẹ. Ở ốc bí xa mặt tập hiếp nơi thằng ngày này. Rương thằng ngày xa ấy. Chăm sái chăm chuộc. Pêl khắng cầm a nị dì. Chăm tự chạy chất sấn xâm nị dì. Cầm mình toàn hù pêl đài. Sang lõ bị khám hình với. Nuông liệp cháy khăn ông chí vật. Ông pơ lõ chui ca bia phê dọn tà rai tàng lai. Hai nuông nét ở đá khăn nông phở trời. Chọn đăng bì chờ rật bất rộp bọc mần nút. Chàm mớ bêl miền ẩm nạch khăn nông đầy. Nẹ khá lạc bàn tùa nè tì hơi. Plịch luôn, plịch cầm nạt. Bà khăn ở chạp bạch. Cùng cung túc khăn nông chất chú bê. Riêng đồ chất, đồ rõm, riêng phịch khla. Tớ mình sẽ mua màu chất. Dư cho, tái cũng bỏ bằng. Rẹ xa chùm hố, bần tô đầm ná, bần tích mặt đòn, bần tích mặt đòn. Cuông đò cụ đáu, để nẹ bồn prathana. Công miền nè bê, công chế cục rương bê, riêng sạch đạp kê khla, dương chế ní, kê chế nụ, riêng bạc chất ao tù liê. Công tùm lọp bằng áp kê, hai lược khuôn ai, kê sọp phong, bạp phong, miên bia về rìa phong, cả chiệt nà ná, xâm bố sạch trở. Riêng mơ chùm nội lọ kê khlạp phong. Riêng bắt đòn tầm lấy. Nâng sẽ cái đầy thay thả nốt đòn nẹ đọc tầy. Tớ bố rùa nơi chùm mùi khả niệm bàn sọc. Kê khắng, kê cả đào.
bà nẹ khăn kê vĩnh nẹ có đại đại cầm hăng chịp lương bánh đốt tìa sài rồi bảo vệ slap tớ dơ cầu vây tớ mình bàn tê riêng phư tiền khla còn bàn chịp bụi bón xâm rạp từ cánh bạ rà lục nề huông hai chả ấn tốc có chả ấn đài phía dìm bóng bênh tùa nè tí nè ọt bàn lọ bà trơ bài phú có ọt chật đài phú nè bàn phư ọt bì xâm mặt phía bài chóng ao kê cổ rụp nè trơ chê cổ rụp kê môn riêng đo đầm lấy sẽ cái đây thay thân nô đo mà nụt sát nè nâng bàn từ túa sẽ cái đây sóc một quỳnh phía dìm phơ rương ná đài nè ai phơ bàn rương đài nè mình toàn phơ cá ớt rung chạm sân chăm đòi bê nẹ miền ở cá miền sở mặt tập hiệp chất bón chất sọt lá chất ngọc nôm ở cài của sọt chất có trịt trịa chỉ vất bàn sọc ngọc trả ơn rùa chất ngọc lọ miền nở ná chiếc phót bì cá nần tìa tê xôm bây tài bà phút công sơ dược biện kế mộc bông phlánh sẽ gây sốc nông chật nẹ lại thưa tiến chui xứng cừu bê kê miền tục nẹ bàn bồn phóng bàn cà rộp an phóng bàn đàm phu chi nẹ miền trọp tràn phóng mà nút miên xâm phía bón khóc nìa chú viết sá của khóc nìa đài răng prái như rốt ai ọc bí xa mặt tập hiệp hỏi trái ói chồng bố ở với đài nẹ rốt bàn bậc chạy kế trái chạy xoong huynh cùng xì đạch bà bạc cắm nôm ai rốt xì mình làng thề cùng dục mục dục mọt tại mình là ai chạy kê khá phong tự thua ca chư mùi khá nếp bàn dù cùng dục bịa xâm đây lì mũa rồi bỏ kê mở kết hai đầy cả tục lại mọt kê chất kê khọt kê mình bàn tê rương thang ngay sẽ ái mình toàn miền là lại tê chăm sái chăm chuộc cầm prui hù hạt bê bạo bồn miến nâng chuộc rừng lọ ạ à tây tạc ca ban con lòng hù tự hời cầm sài ấy rù bà sài tứ có cài ở với mình bàn đọt đài dô vi chì mê riêng hỏi đào từ mục cầm nghĩa cao nhật bê kế trở chịa dường kế miên sức nì dề hỡi nẹ miên sức đáp rư mình sức đáp kế miên nẹ ná một khóm nẹ tê nẹ mình ai tục mọt kế bàn tê tái nẹ ai tục trở chịa nẹ bàn bà nẹ cực thà vì kế miên bởi giáo kế miên tầm lấy xâm rạp khu kế bàn nẹ cực
mê rốt ai chlong cho chật nét tam thuyê tử chìa. Bà nét chết tài dọc bịa bệnh tư đoàn kê mở kịch. Hỡi đi đại cửa hài. Bê kê này dễ đạp cho. Tái trời bị chà ra nà. Báo vì nôm ai chùm ra ơn chùm nẻ đắng nâng cùn là thố. Sẽ đạp ở chà ra ơn cho. Tái bao chỉ bị đư đoàn. Trong ở nẹ đại cửa hài tế. Cùng sẽ đạp ấy. Hãy bớt chú chỉ sẽ đạp tới hái. Chắp lịch tư. Tục khu của bà nè. Cứt rừng là miền bởi giáo huynh. Dược bịa bịch tư đoàn kê chả ơn. Một tục nông khu của bà nè. Khu của bà nè. Nâng xâm bố mê rô. Hãy mình sẽ bán sọc tê. Báo chỉ bịa đà tươn. Cho ngồi nẹ bàn là ó. Ố khuôn kê tư. Tại bà kê đư đoàn ở nhà cái đài tế. Cùng cái đài tạm kê ấy. Cùng nhau sẽ cái đầy sốc. Nơi lứa bộ bộ mốt nhà đợt tay lại. Rẹt xa chật. Chất nẹ hò hà từ ná, nẹ trời tạm đàn chất nẹ chia bởi chạm. Bởi chất khăng, cả đăng ta chất cùng bùng khăng. Hái mình thôi lượt bươn cùng hằng mà tịch mò. Bởi chất chân nén, đăng ta chất cùng bùng chân nén. Hái tiên vì ở trẻ ôm ô xa tô kê vinh. Bởi sát đai kraoi, đăng thật chất của bông tới đại cầu. Hãy tiên như tự lọc bảo huynh. Bạp thà rương hùa tới hỏi. Không sẽ đại ơi. Bởi chất rí rí, chất lọ, chất mê ta, chất bốn. Có đăng thật chất rất lọ. Hãy khi viêm chùm ra ơn chất bập hết này hãy bàn tràn. Phơ chi bù lý tam đán chật nẹ. Nôm ôi vừa cực rương trời trời. Rương lò lò. Tớp mình sơ smok smai. Hái mình sơ miền tục. Cùng thơ chi chun rồn cru. Ôi chật phơ bạp nẹ tam chật lời. Trời bằng cao anh smai ở đấy. Thơ chi mình chắc. Thơ chi nẹ mình chia chật vinh. Chỉ vật nẹ ná có miền bánh hà đài. Về khá chủ rương lõ. Về khá chủ rương mình lõ. Chỉ rương thoa mặt đà này chỉ vật. Miền nẹ ná ai chỉ hủy tê. Bà chủ rương lõ. Tất tui dọc tờ. Tái cũng ó cũng uốn bê. Rùa vầy vầy mình tiền tòa tê. Hái bà chủ rương mình lõ vĩnh. Có công mua mai bê cháy. Chỉ vất cứ chẳng ai. Về khác bàn đồ chất. Về khác mình bàn đồ chất thì. Trời hiền bởi cho một nọ sài. Trong cuộc bánh hà tương lai. Cùng phây cùng tọ xa lột. Về cháy. Phây tới. Vừa ở rướng căn thật xa mọc xa mạnh là. Bà rướng ai đọ sài bán. Cùng bà rõm về cháy. Đọc xa rai tư. Tại bởi bằng hơi nơi tệ đọc mình bán. Cô có miền ấy trời khá tục bê đai. Rùa bà mua mơ tư. Đọc ấy mình chênh là đài. Miền tại bằng cảm tục mình thèm tiết bởi nó. Riêng từ tua vô cả bất. Riêng bồm tam xa mặt tập hiệp đại nẹ miền. Từ mình sẽ cả tục.
xoay dù là bì chí vật. Chí vật dương đẹp nhẹ, mình ổn bất xạc chả ra nha. Đại thầm rời dương, hiên bị chô mục, đòi xmà rừng đầy rừng tấn, cà tô xu chí yếm, đầy xứng khấm, nâng bì bẩn nọc ảnh thôn. Vì thay chí vật, mình điệp xmà rừng hồ tê, miền lá, miền chọc, miền tiệp, miền cua, miền sọc, miền tục, miền chuộc, miền trọt, miền khát, miền chấm nánh, chứ rương thòm mà đà. Vì chứ này, trời bằng cơn mà đấy, chấm ra hơn phải nhá, bạp luôn anh, ở hiên từ tui dấu ca bất tương lai. Tiếng lõ, tiếng mình lõ, đại cả là người không chịu vật này. Vì chụp rương lõ, hiên từ tui dấu tới, tái cũng chụp về, vì chụp rương mình lõ, có trớ tới hiên từ tui. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đọc bàn bản ná, dọc bản năng tay, cũng cả tục kỳ ấy. Mình đã ná miền xe mặt tập tiếp, đọc bàn cực anh hà tế. Hãy cũng sẽ bệnh thiệp chí vật nẹ, tớ nâng chí vật kỳ ấy. Sai chí vật mà nẹ, mình đôi chí nhiệt tế. Kê chụp rừng kế, dương chụp rừng dương. Tại nẹ ai điệp riêng sâu vì kê bàn khá lạc. Chí vật nế, tay miền bà nhà hà. Hai bà nhà hà bàn bằng riêng nẹ ở rừng mòm trên môn. Riêng nhà nhóm đã bà nhà hà, công dung đã bà nhà hà. Từ chí vật, mình sẽ miền tục. Chí bá rộp chân này. Bên khuyên kỳ bàn chụp cháy, tùm lùa bộ bộ xa tô kỳ tây. Công chân này anh ấy, chân này anh tứ, miền bàn ấy một dương phòng. Bàn được đại cả hai chân đất bị giao. Hơi bởi kiện đắng, kì sọc tiệt. Kì prăng, kì chê. Kì miền bồn tươm kì bàn. Bởi dương ớt, dương prăng thân. Mình mến trăm tới trời cho tê. Tái tùm lộp tới nì dây lượt thực chất. Bê kì thư bàn lọ. Chất nẹ có thử chết. Bồn có bán. Mất tập hiếp có lọ. Tái ba kì bàn đau tự chật. Dương cua sông quê và nật thà. Kỳ bàn sang bà phật cam. Ngày nào muối kê nâng từ túi phò cam đô huynh mặt hàn. Dương mình trời ôi cho mùi kê tê. Hói của khu miên ấy trời chân này anh đài. Tài cua nật huynh. Chất lõ, chất trẻ trẻ, chất tuân luân, chất miên mê ta, chất rì rì, chất trẻ o chung phu sức ở đây sọc rồi bỏ nẹ đến đây, chất mình sơ smốc smai, chất lẹ đạch xà lạ, chất thun, chất trẻ ọt ao nhục dùl, chất lịch rừng mùa mai. Chất chong chạm rừng lõ lõ rừng bọt phá xa lõ. Chất khá hàn hiền thật tu rừng lõ cả đây, mình lõ cả đây. Chất to su, chất phía yếm. Chất mình cho tranh chung phố ốc phá xa. Chất miền cả đây sẵn khâm. Chất mình bật cán huông hai khăn. Chất hiện từ tù school ca bất nây chí vật. Chất mình sơ vui bà rộng. Chất mình sơ miền tục công vọt. Bởi thưa chất đôi chân này bán. Nẹ nâng bán sẽ đầy sọc chả ra hơn. Bị bắt luật
chặt chia sẻ mạnh chốn miền là nam mà nẹt để thả ọt bà nhà hà phơi chặt nụ tê cô rôn tệ tệ chả ơn tam cùng rật này ca ọp rung chặt ở riêng riêng khuôn chặt miền bị bắt rùa chặt xâm bố mê rô đồ chìa mua màu đau cả hai chèo chào khăn krau phây bùi bà rôm đai sân nọ cực chân smok smang mình đạch sạch chuộp chung bẹo huông hai chân tình này chân niên đi lụp luôn hù hai chị đà ba mình toàn chi khẳng tế trời chập đàm chị ba bần đá bần đá tờ riêng cắt bần thoi riêng lẹ bần tạch bần đong bần tạch bần đong đòi mà đây đã tươn khuôn ai rưỡi rưỡi miền bà ông bà ân ná mực chui dương bàn tê tái bà thun ngô hời trâu miền bê xâm rạ bì ca nghe khla đâm bay lâm hai cái lâm hai chất ở bàn sruôl kê nhảy bàn cục cổ nơi các bài mà nụ lò lò đạp rừng lò lò mơ sự phở ọp rung chất chuộc chứa mũi cụ bẹt chất thật xa vì xa tháng năm ta mới chạy bình chía đạp ở vạt bì bà xong hỏi riêng bình thu bình thôi phiếp tàn tăng riêng prôm tam rương đại cát lao riêng xâm rũ là rõm ở vầy mình chết tệ bàn đồ chất cụ rương tê riêng plích rương đà hù tờ hai riêng nhìn nhâm rũ riêng riêng bà đo sẽ cái đây sở lãnh ai khuôn ai nhàng nẹ đặt tay chung vinh khuôn riêng lược lên tô riêng thưa chất ai ngọc ai nâng nô riêng thưa sma thị chia diêm tam đan chất nẹ chỉ nét chữ cà bao vì vươn vươn smoke smile có ai vì smoke cái cho tái dương miền tu nửa tì mùi cứ mơ vì tam đan vì hái tiên vì tật lọc màu hình tiên vì bà nhớ nhồi cùng bận đau áo chất chi chuôn nẹ lời nẹ trời riêng thôi chỉ mà chắc chặt vinh chư dù hói đã tháng năm mới cớp mình chia tề trời phì diêm đòi ca chưa chạy nóng chặt thai dưỡng ai phì ba chặt dưỡng bàn ca nghe sâm khăn chiến kế nóng chỉ vật dưỡng mà nẹ cứ ca đã xa chặt ở bàn là o bà mình đôi chân nó tế nẹ nâng ru rộng tục đó thằng ngày xa lạp mình khán chứ mình đang khuôn chèo chài chán ăn chật chán smok smang chrán kịch chrán bị bạ chất chrán dù dù tớ khoái chí chùm ngư phơi chất đôi mình đang khuôn rồi hốt đó thật nặng mình chia chất lên bán chỉ vượt nẹ nâng vươn vươn rộp sốc mình khởi lời riêng cái prai khoái tớ chỉ spức sửa bún mình chọn thừa ấy chất mình lúc liêng rồi như rìa mình stu stìa về khách tôi chỉ phải khai cụp rương rương ná mình cua phải có phải đài tha mình chọn kịch tê tại chất chết tại kịch hai kịch chênh tại rương khóc khóc
Bởi hai chị đo bê để nẹ trời xâm rạ bị ca nghe khá. Bần thoi xâm biệt khá. Miền bê lùm hai khu cơ bà. Hai riêng bắt đo sẽ cả đây xa lãnh ai khuôn ai rươi rươi thà. Xô mọi cái nhóm bàn sóc, rùi phót bị tục. Xô mọi cái nhóm bàn sóc, rùi phót bị tục. Nực đo bị đi ai bàn rươi rươi. Hãy tùm lốp hai chất ôi một nơi khó nông bà tế cứ rụp cái nẹ vinh cùng ôi việc đá à nà thá cho ràng bê tùm lốp tam đàn vi bảo vi tầy ná dương tam mờ vi hãy bảo vi kịch rương khó khóc tùm lốp tiên vi một vinh một kịch rương bạch chở bón rương lọ lọ rương nôm ở chất sạp bái. Hãy cùng sư nấc rương cả đai cả hai bê. Cùng sạp đai cả đôi ấy. Riêng plích tư rương na hù hai ở vị hù tư cho. Hãy rương na mình toàn mật đo tí. Cô cùng prui bê ấy. Chụp rương na đo rương nâng tư. Cùng bằng cách rương sạp bạc ni mất. Một bần lại chất khuôn ảnh ấy. Hai bờ miền bế riêng thư sử mạc thị khá là phong. Vì dì rưu lũng bạc vực hạt chất này nà. Tái nẹ trời tệ phía diêm bằng tích mặt đòn bằng tích mặt đòn. Thế miền nẹ ná chùi nẹ. Các rau bì nẹ chùi khuôn ảnh lời. Khlaj bà rộm bế, khlaj bế, nôm ở chất nẹ vùl vùl, mình sớ bàn sọc tê. Tê khlaj, mình càng miên rương ấy phong, rứ rương nước tôi tài nà. Tái bài tư chỉ xlòn xláo, kịch rương muối, chanh rương mờ rồi, hỏi đi cả tục bà đòi. Dù dù tớ, nẹ nâng rùa nớ có nông phía phây khai ra hồn. Khmer nẹ nà lùng ngốn tự địch phây khai thang ngày rẻ nụ tê. Rẻ lịch chỉ rương rộp bọt thang ngày. Giang nà mình, rương lõ rương ngọc rõ, tay ngay cả miến chứ thoa mạ đà. Khmer nẹ nà chỉ rùi tê. Hơi nẹ, mình ách bóng cổ bình chìa với bàn mùa rối phía rồi lại. Bằng phải anh tớ, bởi giặt anh tớ. Tại bao vì mình bàn đôi chất tế, có cùng mua mang về ấy, đọc sài tớ. Cũng tùm lốp nôm khó máu một lông chất khuôn anh ấy. Khôi cụ của bà là hai. Hai cùng bỏ càn bê, cùng huông hành bê, cùng cứt thà vầy vầy trở tới bán đôi chất lời. Mình ai tê, chọn càn tự kháng, tốt có kháng đài. Hai công tùm lốp bằng ca đa rương sắp bạc nì mất, mốt bằng lại chất luôn ai lời. Rương nốt, mình toán miền tê. Rạp chất cũng ôi lùng ngôn được chân này tiệt. Riêng tăng chất ấy xóa hấp. Ôi rừng muốn. Răng bóng bình phía được cách ná đại nẹ trời thơ bê ní. Ôi ốc bì xe mặt tự phiệp. Rương thằng ấy xe ấy. Chăm xe ấy chăm cực tiệt.